ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗꓹ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ Come and sit here. ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓯ꓿ Go and sit there. ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓬꓲ꓿ Please be seated. ꓠꓬꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ Look at me. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ꓿ Look at her. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ꓿ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ How long have you been here? ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ How many of you? ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓡ꓿ I don't understand. ꓥꓪ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲˍ ꓡꓳ꓿ Do you understand? ꓠꓴ ꓙ ꓜꓲˍ ꓡ꓿ How do you do? ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓡ꓿ Is this yours? ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡ꓿ Don't come here. ꓕꓲ ꓘꓪ ꓕꓽ ꓡꓯ꓿ Go back. ꓡ ꓙꓰ꓿ Come here. ꓕꓲ ꓘꓪ ꓡꓯ꓿ Sit here. ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓔ꓿ Trust me. ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ꓿ Trust her. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ꓿ It's too late. ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓶ ꓫꓵ ꓡꓰꓳ꓿ Wake up. ꓧꓪꓸ ꓛꓲ꓿ Get up. ꓔꓴ꓿ Go and study. ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓬꓲ꓿ Don't sleep too much. ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓽ ꓟꓶ꓿ Don't eat too much. ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓽ ꓜꓽ꓿ Is it good? ꓕꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓡ꓿ This is mine. ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓳ꓿ Get ready. ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ I hate you. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ꓿ I hate myself. ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ꓿ Control yourself. ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ꓿ Do you want to study English? ꓠꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓿ Do you want to speak English? ꓠꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓿ Come and study with me. ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.